toxic therapy that 26 non-lower baguri along sinili women wing along si cherak chitto dun lo la penon ke bangi pai tariking koi ani dipu karbirong sopialong megareli kibiji la solam bang putin APHLC pusar ipi purun ipo purun ong ini la pen korte bong mumaria tung phanta ning arong ningang sam penle itum kado kabe kachesong thir thip nang pu ning aklong pen mathara itumasar ikejapon along thir thip doduno nang la pen haswarnita bang putin aphiapu korte la pen ong ni mumaria tum anta megare dia long chitong dunra alir alon la pen mi sen mi et kido dun thekji la pen non ke wang ilang ilitum akimang akam an pachun et pachun pi me thekya pham la pen ning arong ning klasap kidulong ye pham la an le bang putin ta ining aklong pen mathara bang putin kachesong along dunang po bor inang po non ipok thabo aphan matha thedera mo obe aphan mathara bang putin ta kachesong bor inang po la pen hasarni surya kam dosita che ora ilitu megareli tibialong chitong dun et jia phansi neli bang putin aphan ta nang bar eji bang eji la pen chitong eji sare kija atwar me sen tu bang putin ta matha ji kusi karbiang long di mahasau la pen inglong kedo akar bi la pen kukina kareng makado kawe phanta neli ninga klong pen kamatha ke bang putin ta la sare kija twar shi kado kawe ta aning kang sam la pen aning ke hang kidu ke lak arat tu mo anisi mesen mi et ningarong dodun long nangi tu matha si bang putin ta la sotowarshi dun et dam et klem patir pi dun thip po kusi nili ning thelo la pen bang putin non ove kimi ove barim ko ane ke ya ke me la pen non ove kimi atum la an so se ake me bor ipo nang po ake me akithir thip han matha nang po la ansi ilitum non akimang ti pachun jia phan ke non obe kimita anso se obe bana tum ke klema par obe kimia tum le un anbor i pon pulote ilitum anso se thirpo la pen ilitum ke klema kam athilong po wansi nililam thekang tom ka to ka ve phanta kardong